Pa salo ADC ni puila odhibeshon ni salnwini sal ADC Council o Greater Tipraland ni resolution pass khaimani no twilaiwi chasalo khajalaiwi tongthoklaiwi Tipra Motha Omorpur Block Committee ni luajimung bai kaisa tongthoklaimani lahar himbotok himlaimani nukjakha. Chasalo Tipra Mothani adongrokno Omorpurni Tiyari Mairango. Phaidi chwng tabuk o chasalni Tipra Mothani lahar himbotok himlaimani pandani mangpilino nai nailaianw chini mangpilini bisingtwi. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. ADC adhibeshon o Greater Tipraland ni resolution pass khaimano chwng lamsogo. ADC adhibeshon o Greater Tipraland ni resolution pass khaimano chwng lamsogo. resolution pass khaimano chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. ADC odhibesono Greater Tipraland resolution pass khaimano chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lok thung. Ayuk lok thung, ayuk lok thung. Bubagra ayuk lok thung. Ayuk lok thung, ayuk lok thung. Greater Tipraland swnamnai, swnamnai, swnamnai. Greater Tipraland swnamnai, swnamnai, swnamnai. Greater Tipraland swnamnai, swnamnai, swnamnai. ADC odhibesono Greater Tipraland resolution pass khaimano. Bubagra ayuk lok thung. Ayuk lok thung, ayuk lok thung. Bubagra ayuk lok thung. Ayuk lok thung, ayuk lok thung. Lamsogo, lamsogo. ADC odhibesono Greater Tipraland resolution pass khaimano lamsogo. Bubagra ayuk lok thung. ADC odhibesono Greater Tipraland resolution pass khaimano chwng lamsogo. Greater Tipraland. Do acha dara, tini twmani, sir, twmani bagwi tini rally khaimani? Tini ni rally wngkha Tipra Motha Omorpur Block Committee ni saktharmani bai ADC chongmari o Tipra Motha kwplai wngmani ulo ADC odhibeshon, puilani odhibeshono Greater Tipraland swmai tongmani, o Greater Tipraland no twiwi resolution pass khaijakha, abono twiwi no chwng tini a bill pass khaimano kha kaham yapharwi tei lamsogwi chwng tini Bubagrani mungno joy joykar khaiwi chwng kisisa oro himbotok khailaikha. Abo keboni birud chwng wngmani ya, abo chwng belai kha tongthokmani bagwi Bubagrani Greater Tipraland resolution pass khaimano chwng kha kaham wngwi kha tongthogwi si tini chwng resolution wngwi, sorry, himbotok khaiwi, rally khaiwi, abo kebo wanajaknai kwrwi chwng amono belai kheno susto khaiwi chini hambai rwna muchungo ang chini TSR tei police sipai rokno, borok bo chwngno naiwi kaham kheno tini chini rally rokno chubakha. Borokno bo salute rwo. Tei chini o rally wngkha Bubagrano chwng belai kheno kuchuk tisakha, boni mungno chwng lobkha. Tamani hinba boni saktharmani bisingtwi ADC election ni swkango bo Greater Tipraland ni swmai twi phaimani bo tabuk puilani odhibeshono no resolution pass khaijakha. Bono no twiwino chwng rally khailaibo. Hinkhe mi aphuru je Greater Tipraland bill pass wngmani bahai ma tongkha? Abono twiwino, ta abono twiwino chwng jotono tongthok laiwi. Bono chini paithakni choba tei paithakni lama hwnwi jotono borok rok thansani lamao phaimani ulo bono no chwng kha khom khom khe tongthok laiwi tabok rally khailaiwi. Acha. Tamani khe chwng Bubagrani Greater Tipraland bill pass wng thangmani abono twiwino belai khe tongthogo. Jotono hambai bo ma rwo, tei Bubagrano bo paiphlaiyani hambai rwo, tei phaiyakho takhuk bukhuk tongnai, thansao phaiyakho tongnai rokno bo ang kobokbo thansa khailaiwi chini Greater Tipraland no samung charwi tisalainai, a kokno kobokgwino ang jotono hambai yapharo. Chwng resolution wngo, sorry, himbotok khaiwi, rally khaiwi, abo kebo wanajaknai kwrwi chwng amono belai kheno susto khaiwi chini hambai rwna muchungo ang chini TSR tei police sipai rokno, borok bo chwngno naiwi kaham kheno tini chini rally rokno chubakha, borokno bo salute rwo. Tei chini o rally wngkha Bubagrano chwng belai kheno kuchuk tisakha, boni mungno chwng lobkha, tamani hinba boni saktharmani bisingtwi ADC election ni swkango bo Greater Tipraland ni swmai twi phaimani bo tabuk puilani odhibeshono no resolution pass khaijakha, bono no twiwino chwng rally khailaibo. Hinkhe mi aphuru je Greater Tipraland bill pass wngmani bahai ma tongkha? Abono twiwino, ta abono twiwino chwng jotono tongthok laiwi. Bono chini paithakni choba tei paithakni lama hwnwi jotono borok rok thansani lamao phaimani ulo bono no chwng kha khom khom khe tongthok laiwi tabok rally khailaiwi. Acha. Tamani khe chwng Bubagrani Greater Tipraland bill pass wng thangmani abono twiwino belai khe tongthogo. Jotono hambai bo ma rwo, tei Bubagrano bo paiphlaiyani hambai rwo, tei phaiyakho takhuk bukhuk tongnai, thansao phaiyakho tongnai rokno bo ang kobokbo thansa khailaiwi chini Greater Tipraland no samung charwi tisalainai, a kokno kobokgwino ang jotono hambai yapharo. Ni karon bangwi oro kisa rally khailai. Chini miya o ADC area, ADC area tei chini je muchungmani Greater Tipraland no tei chini miya success wngkha, chini ADC o bill pass wngkha. Aboni tei chwng oro jotono pal pal khe chwng tong.